Tuh, pusing amat begini ya. Gua ngaso dulu lah. Gua nyari duit kemana ini ya? Gua nyari duit kemana ini ya? Apa gua ngamen aja kali ya? Pas banget, nampilnya gua udah kece banget kayak orang-orang. Tapi gua ngajak siapa ini? Lo kan gua ngajak Bang Gosur. Bang Gosur main jobat lagi. Entah gua ke situ lo kemarinnya lah. Pada gua mau kondangan gak datang. Set, si Pelauk sedih amat gue lihat Pelauk. Buset, Bang Gosur. Dari mana ini? Lu lagi ngapain, Uk? Set, lu muka lu kusut amat lu Pelauk. Bagaimana yang mau kusut? Teman kita ngajak kondangan, kita orang punya duit. Bang, bagaimana kita ngamen aja, Bang? Mumpung masih pagi ini. Jadi terus gue mah. Bagaimana kalau kita sekarang berangkat, Bang? Ayo jadi terus. Biar kita dapat duit buat kondangan. Oke, Ayolah, berangkat. ayo. No, jalan ke sono no. Oh iya, kita mau ke sono ya. Pas banget nih, Bang, kita lagi nggak ada duit. Ah, ini aja, Bang ya. Eh, mana lu? Depan, Bang. Eh, jaket lu gua pinjam lu sebentar ya. Jangan bang, Udah buka jaket lu, buka lah. jangan apa bang, jangan. Lu bukain lu lah daripada ntar. Lu mau kasih nggak lu? Jangan apa Lu bang. anak mana sih jaket sini sini? Gua mau ada acara lu. Udah tuh. Udah lah, Bang, ayo. ayo, Bang. Awas lu. Orang kenal kagak apa kagak, jaket gue dipakai-pakai aja. Gue lawan di berdua. Lah udahlah, udah amat lah. Jaket gue banyak ini sih di rumah. Nih, Bang, pakai sweater tuh, Bang. Ayan gua dapet jaket, Uk. Eh, Uk, di rumah kagak ada orang, Uk. Udah kita ke sono aja yuk. Saya ganteng nggak, Bang? Yaudah, yuk kita gua pakai aja dulu lah. Pakai, pakai. Yaudah. Ayo. Uk, Uk. Tuh bocah kali yang punya rumahnya, Uk. Bisa jadi. Yuk kita paranin yuk. Lah, ayo. Oh bang, ini dah bang. Ada apa, Tong? Abang ngamen ya? Iya. Lu yang anak orang kaya itu ya? Iya bang. Abang bisa nggak nyanyi balonku ada 5? Baru balonku ada 5. Kecil tuh, Bang. Ada bapaknya. Tenang bang, saya bayar tuh rumah saya bang. Iya, kita percaya, Bang. Itu yang ada mobilnya. Tong. Iya. Udah nyanyi bang. Bang, Udah lu aja yang nyanyi. sudah tentang kita yang butuh Nih, duitnya. sekarang lu gue yang teprok lu yang nyanyi. Oke, tadi pertama gimana dah? Balonku ada 5. Oh, yuk. Ayo udah nyanyi. Teprok ya. Iya. Balonku ada 5. Ya terus. Lupa-lupa warnanya. Ya terus. Merah, kuning, kelabu. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Tuh, tuh, tuh bang. Saya suka yang hijau bang. Yang merah, yang betul, yang merah aja bang. Emang apa? Kalau yang hijau saya suka banget bang. Kok bisa begitu sih? Iya bang. Udah loh. Saya kagak bayar bang. Lah kalau kagak lu bayar kan mobil gua ambil. Lah bodo amat. Itu bukan mobil gua, bukan rumah gua. Lalu mau kemana? Kabur lah bang. Buset deh bocah jadi lamat ya. Emang enak gua bohongin. Jadi ah nggak dibayar kita bang. Ya udah, udah telanjuran udah biarin. Waduh. Ngamen begini kayaknya bang. Ya udah, kita ngamen sono lagi lah. Wah, bener-bener tuh anak dah. Mak minta duit mak. Buset deh lu duit. Lu minta no sama baba lu no. Baba lu punya mama muda no. Gua buat bayar kontrakan aja kagak ada. Buat bayar listrik nggak ada ini. Buset duit dari mana? Gua bingung. Buset deh lu. Buat apa nih emang lu minta duit? Buat jajan mak. Nah, Uk ada rumah, Uk. Lah iya. Ayo. Nah, Uk, sekarang tadi kan lu nyanyi. Iya. Gua teprok. Iya. Nah, sekarang gua teprok, lu nyanyi. Iya dah siap. Sono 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 pergi gua nggak punya duit. Bentar, mama pelit. Bu, misi Bu. Numpang amen ya Bu. Anak yang ada padamu jangan kau sia-siakan. Lu nyinggung gua lu, makai disia-siain. Lah. Anak mah di gua nggak disia-siain. Lah, kok begini bang? Apa urusannya? Tahu ini. Pakai nyinggung-nyinggung segala lu. Pakai anak jangan disia-siain. Lah. Maksudnya apaan begitu? Kita mah Ngamen aja. nyanyi, Po. Ini ngamen ini. Udah. Lah, Ya udah, Uk lah. mau bagi duitnya? Nggak ada gua. Anak gua aja tadi minta gua belum bayar listrik, belum bayar kontrakan. Udah, bukan urusan saya itu mah. Ya udah, Uk lah. Apa amat ngamen begini dari tadi bang ya? Uk, udah sore ini, Uk. Apa besok aja kali ya? Udahlah besok aja lah. Udah, mungkin malam kita kagak enak. Berarti kita kondangan nggak dulu nih? Ya udah, kondangan mah ntar minjem aja kek. Kita gantinya mengamen besok dah. Yaudah ya, Yaudah lah. Kita pulang dulu ya. Yaudah. Buset dah, kemarin gua ngamen apes banget dari pagi sampai sore belum dapat duit. Malah kondangan gua minjem sama temen lagi. Gimana caranya ini ya buat gantiin gua ya? Mau bungkus kemana lagi ya? Mau ngamen lagi nih buat ganti duit teman doang. Sercip lauk ngajak ngamen lagi. Kemarin dari pagi juga sampai sore kagak dapat duit. Apes sama tuh lauk. Wah, no dia noh udah nungguin noh. Sebentar apa nih datang ini? Lu nungguin oke ya? Dari tadi kita pendondong ini. Nungguin lo ya? Dari tadi kita pendondong ini lama banget. Ayo pengamen buru-buru, ayo berangkat lah. Buat apa sih emang duitnya penting banget? Buat kemarin aja kita kondangan minjem duit teman-teman. Nanti malah tahu aja, Bang. Yaudah ya kalau mau sekarang mah. Udah yuk sekarang aja lah. Ayo. Kita ngamen mana lagi, Bang? Fatnya gua mah gedek banget kagak ngamen-ngamen, gak dapet duit. No ada warung no. Iya. Set yang jaga cewek, Bang. Lah, yang jaga cewek cakep banget, Bang. Udah biarin dia cewek juga. Mau banget kita pakai kacamata aja kali ya. Set deh, Bang, mau cewek bodoh banget lagi, Bang. Cakep udah itu Udah juga. malu kita. Misi teh. Teh. Mulai nih. Ya udah yuk. Ayo. Balonku ada lima, meletus balon hijau. Salah. Terus mana? Loh, lo kan tadi salah, Bang, lagunya, Bang. Salah. Ya salah kali dia minta maaf sama lu. Set, salah apa kali, kita juga belum kenal sama dia. Yaudah lu maafin sono. Ya maafin aja kali ya. Ya udah. Iya teh, saya maafin teh. Bang, saya mah minta maaf, bukan saya punya salah. Emang Terus? saya nggak punya duit nih, Bang, nih, Bang. Oh yaudah teh ya, makasih teh ya. Ayo Bang, ngapain? Untung lah cewek sekel banget kali. Oh, cewek pelit amat sih, Bang. Biarin lah. Woi, Bang, mau kemana? Mau ke sono, mau ngamen, Bang. Bang, tempatnya orang yang rumahnya ungu dikasih duitnya banyak banget sama dia mau, Bang. Oh, ya udah ke sono aja Ki yuk. Gede, gede banget saya, Bang, Kemarin dibaginya. gua dikasih 20.000 buat kondangan. Yang bener nih. Bener. Yaudah oke ya, kita jalan aja yuk, biar aja mau ke sana dah. Makasih ya, Bang ya. Yuk. Lu kesana aja ya. Yaudah. Lu sana dah. Ini kali ini rumahnya nih. Udah nggak salah ini mah udah rumahnya. Ini nih rumahnya saya ketemu nih. Bang, sana lah cari orang yang keluar. Isi Bu. Buset, tukang ngamen lagi aja ono. Kemarin udah nyinggung gua, ini sekarang lu mau pada nyinggung gua lagi kali. Kagak kok, kita mah lain. Bukan kayak kemarin. Bukan suami yang kejam. Iya emang suami gua mah kayak suami apa ono begitu. Eh, gua mah gua pengen anuin aja ono batang lehernya. Iya dah, gua kasih nih. Ya, sama-sama. Dikasih berapa, Cai? Rumahnya gede tuh dari Simpo. Coba aja lihat. Wah, kayaknya hijau-hijau ini. Gede ini mah kayaknya. Coba lihat. Wah, tuh kan bener. Mantep nih buat Jadi, malam. buat malam nih. Iya, malam minggu. Kemana kita? Kita ke depan aja ngopi-ngopi. Berangkat. Iya, ayo. Berangkat. Bang, bang, ini bang. Bang, bang, ini bang. Bang, mau wik kak? Mau dong. Yang mau wik, aneh. Ini bang, wik ah. Apaan? Bujuk buset bocah, dibohong-bohongin bocah ini gua. Cai, gimana Cai? Oh, parah bener. Aduh, Waduh. pusing. Udah, balik lah yuk. Ayolah. Wah, bocah yang tadi Noki. Kayaknya mau Jangan-jangan minta duit kita lagi ya. Iya kali ya. Kabur aja yuk. Yuk. Hei, hei. Lu kemana? Mau ke sono, Bang. Lu tadi ngamen dikasih sama yang mongo berapa duit? Nih, yang warnanya hijau. Coba gua lihat. Coba lihat, Uk. Lah, duit, takut duit palsu dong ini mah. Asli, Bang. Palsu itu mah. Oh, palsu. Ya, Palsu. Palsu. Kita mau- Woi, mau kemana? Woi, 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 Bang. Woi, woi. Cai, duit kita, Cai. Woi, duit boleh capek tuh. Wah, kejar Cai. Wah, ada pengamen lagi nih. Jangan-jangan dia mau nyinggung gua nih kayak kemarin. Lu mau ngapain lu begini lu? Buset, kamera lagi aja itu. Lu mau nyindir gua emang? Terus apaan? Action. Minta duit. Action. Duit, duit. baru. Punya mama muda noh. Action. Minta duit. Lu minta sama baba lu noh. Baba lu punya mama muda noh. Gua kontrakan aja belum bayar, bayar list. Pantengin terus di channel Anggap Lauk. Karena masih banyak video-video baru yang akan datang. Jangan lupa like, comment, and subscribe.